Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Ana y acá está mi mamá Valeria por fin una vez en el canal. Y bueno, vamos a intentar. Yo acabo de hacer este mega slime de color azul que me encanta. Y este es mi suéter por si os gusta. Bueno, vamos a... Ahí está mi manito. Vamos a intentar hacer la burbuja. Pero si no nos sale lo vamos a intentar hacer. ¿Saluda? Le da vergüencita. Vale, vamos. Casi de nuevo. Ay, sí. Es muy difícil porque como el slime... Vale, Fabri. Porque como está el... Valemos no. Vale, permiso, hijo. Dale, va. Vale, permiso. Dale, permiso. Te doy un carameluchi. ¿Querés un carameluchi? Bueno, dale, sentate Bueno ahí. chicos, Vamos a es intentar, muy vamos. difícil porque el slime está... Porque el slime está re blandito. Bueno, un saludito para los carameluchis. No los conozco, pero me gusta mucho su estilo. It's on you. It's about the time. ¡La mañana loca! The top. Don't stop. It's about the time. It's on you. ¡Oh! It's on you. It's on you. It's on you. It's on you. Now, get by, so right. I took the mic and put on the jam. Back to my belt, the hip hop. I'm the rapper, the top of the road. He's the DJ, say ho, all around. So let's get down. The MC's is in your town. Yes, do the new jack hustle. Shake your booty, flex your muscles. Everybody, shake your body. It's MC's that's hip hop's party. Like the rubber with a mic. Let's get it stumping to the jam like a Vení, Valen, ayudamos a saludar. Vení, mami. ¡Ay! Vení. Sí que sí. Vení, Valen. Vení, Valen. Y hasta aquí el video de hoy. Si os ha gustado, darle un like. Super like. Y